Muy buenas a todas, a todos. Como les había dicho el día de ayer, el día de hoy les voy a hacer llegar el video para la clase de el método de los indicadores, o también se le llama aproximación de Bowen. ¿Ok? Entonces vamos a realizar un ejercicio, lo voy a explicar. Es un método también para hallar la solución inicial de un modelo de transporte y se lo realiza de manera muy sencilla, ¿no? Dice, en una empresa hay 3 almacenes que pueden distribuir la siguiente mercadería: 50 unidades, obviamente el almacén 1, 40 unidades el almacén 2 y 85 unidades el almacén 3. Esta mercadería está en función a pedidos de 4 tiendas según el siguiente detalle: 50 unidades la tienda 1, 60 unidades la tienda 2, 25 unidades la tienda 3 y 40 unidades la tienda 4. Haya la solución inicial a través del método de los indicadores, ¿no? Entonces, con eso nosotros podemos comenzar a armar nuestra pequeña matriz. Tienda 1, tienda, le voy a poner, ya es tiendas. Entonces, tienda 1, tienda 2, tienda 3, tienda 4. Muy bien, tengo mis tiendas y no me voy a... me estaba olvidando de algo, ¿no? Es de a todos cada uno. Tienda 1, tienda 2, tienda 3, tienda 4. Ok. Entonces tengo ahí, y también tengo, ¿cuánto? Tengo 3 almacenes. Entonces almacén 1, almacén 2 y almacén 3. Muy bien. Entonces, lo tengo de esa manera. Ahí está. Tengo mi cuadrito de almacén, ¿no? Lo voy a centrar. Lo voy a centrar. Lo centro. Y lo centro. Y por último aquí le pongo las tiendas. Lo mismo pasa con los almacenes, para tenerlo un poco más acomodado y me entiendan mejor. Ok. Entonces, tengo las tiendas y tengo los almacenes. Y los almacenes van a venir hasta acá. Listo, ahí están los almacenes, ¿no? Tengo las tiendas y tengo los almacenes. Muy bien. Entonces, los costos son los siguientes. Recuerden que estos son datos, ¿no? 9, 8, 6, 5. 9, 8, 6, 5. 0, 10, 8, 8, 9, 5, 3 y 3. Listo. Entonces, ya tengo yo mi matriz, ¿no? Tengo mi matriz. Lo siguiente que sigue es hallar aquí la ¿qué? La oferta. Y aquí que viene la demanda, ¿no es cierto? Tengo la oferta, tengo la demanda. Y tengo que cuadrar eso, ¿no? Tengo que hacer que eso esté igual. Ahí está mi oferta. Y mi demanda viene hacia acá. Combino. Son 3 demandas. Ok, muy bien. Entonces aquí vamos a ver si es igual. ¿Cuánto tengo de el almacén 1? ¿Cuánto brinda? 50 unidades. El almacén 2, 40 unidades. Y el almacén 3, 85. Muy bien. La demanda 1, ¿cuánto es de 50 unidades? La demanda 2 de 60 unidades. La demanda 3 de 25 unidades. La demanda 4 de 40 unidades. Ok, perfecto. Entonces, hago una sumatoria para ver si son iguales la oferta con la demanda, ¿cierto? Es importante que la oferta y la demanda estén equilibradas. Miren, 175 y 175 me salieron tanto la oferta como la demanda. Entonces no es necesario crear ficticio, ¿no? Bien, a partir de eso, yo tengo que comenzar a trabajar en lo que se llama indicadores. Bien, entonces lo voy a poner aquí con amarillo para que ustedes sepan que son costos. Son costos sobre los cuales vamos a trabajar. ¿Listo? Ahí tenemos nuestro costo. Entonces, voy a colocar aquí indicador 1. Indicador 1. Y aquí también voy a colocar indicador 1. Bien, ¿cuál va a ser mi indicador 1? ¿Cómo lo voy a hallar?
yo elijo a los dos menores de cada fila. ¿No? Elijo a los menores de cada fila. Por ejemplo, vamos a comenzar con esta de acá. ¿Cuáles son los menores de esta de acá? Son 5 menos 1. ¿No es cierto? Que va a ser igual a... Perdón, aquí tiene que ver. 5 menos 1. Por Dios. 5 menos... Lo siento. Ok, entonces voy a poner los menores que son 6 menos 1. ¿No? Sin decimales. Ok, ahí está. Aquí, ¿cuáles son los menores? Son 8 menos ese de ahí. El siguiente menor, ¿cuánto es el menor aquí? El menor va a ser 3 menos 3, ¿cierto? 3 menos 3. Muy bien. Seguimos. Aquí, los menores. ¿Cuáles serían aquí los menores? 9 menos 5. 9 menos 5. Lo siento, me está fallando un poco la computadora. 9 menos 5. ¿Aquí cuánto sería? Sería 8 menos 3. Aquí, ¿cuánto sería? Sería 6 menos 3. Y por último aquí sería 5 menos 0, ¿cierto? Y tengo 5. Ok, entonces ya tengo mis primeros indicadores. A eso se le llama indicador. De los indicadores que yo hallé, de todos los indicadores, uno que yo hallé, tengo que elegir al mayor. ¿Cuál es el mayor de todos estos indicadores? ¿Quién me puede? A ver, sería el 5, el 4, el 3, el 5, el 1, el 8 y el 0. ¿Cuál de todos esos indicadores es el mayor? Ese es el mayor. Ese indicador es el mayor. ¿No? Ese indicador es el mayor. Entonces, de ese indicador mayor, yo tengo que seleccionar la casilla de ese de aquí. Miren esto, ¿a qué corresponde? Corresponde aquí, ¿no es cierto? Ahí corresponde. Entonces, de ese indicador mayor yo tengo que seleccionar, de entre estos 4 de aquí, tengo que seleccionar el menor costo. ¿Cuál es el menor costo? Ese es el menor costo, ¿cierto? El 0. Muy bien, entonces ese es mi menor costo y a ese yo le tengo que asignar la mayor cantidad posible de producto. ¿Cuánto tengo para ofertar en la tienda 4? ¿Cuánto tengo de demanda? Tengo 40. ¿Cuánto tengo para ofertar en los almacenes? Tengo 40. Entonces se lo voy a asignar los 40 unidades. 40 unidades. ¿Y cuánto me va a quedar aquí? Me va a quedar en 0. Y este me va a quedar también en 0. ¿No? Y ya tengo ahí 0 y 0. No tengo más para asignar en esa, tanto en la tienda 4 y en la oferta, en la almacén 2 no tengo más producto para asignar. Ok. Muy bien, continúo. Indicador 2. Indicador 2. Indicador 2. Tengo mis indicadores 2. Entonces, voy a poner aquí con un color. No le puedo, voy a poner aquí algo, voy a ponerle, a ver, lo voy a poner aunque sea así. No, no se nota, ¿no? La voy a poner, a ver. Así lo voy a poner, ¿ya? A esa de ahí, con esa de ahí, no le puedo ya, no tomo en cuenta para nada. ¿Me entienden? No tomo en cuenta para nada esa fila y esa columna. ¿Por qué? Porque ya no tengo oferta ni tengo demanda para esa columna. Entonces comienzo con mis indicadores. A ver, en mi indicador 2 sería igual a los dos menores. 8 menos 6. 8 menos 6. 2, ¿cierto? Aquí. ¿Cuánto sería mi indicador? Sería 3 menos 3. 0, ¿no? Aquí, ¿cómo serían mis indicadores? Sería 9 menos 5, 4. Aquí, ¿cuánto sería mi indicador? 8 menos 3,
5. ¿Y aquí cuál sería mi indicador? 6 menos 3, 3, ¿no? Entonces, de los indicadores 2, ¿cuál es mi mayor indicador? Tengo 4, 5, 3, 2 y 0. Entonces, el mayor de todo eso es el, obviamente, es el 5, ¿no ven? Y entonces, de esta de esta de acá, elijo el menor costo. ¿Cuál es el menor costo? Ese es el menor costo. ¿No ven? Ese es el menor costo. Entonces, a esa casilla yo le voy a asignar la mayor cantidad posible de productos. ¿Cuánto le puedo asignar? 60. Y aquí le puedo asignar 25. Perdón, queda en 25, ¿no? Le voy a asignar 60. 60. Aquí va a quedar en 0. Va a ser igual 60 menos 60, 0, no queda nada. Y aquí 85 menos 60, 25 le queda de producción, ¿no? Y con eso, yo ya no puedo utilizar esta columna de acá. ¿No ven? Ya no puedo utilizarla. ¿Por qué? Porque ya no tengo demanda en esa columna. Tengo solamente oferta. Me voy al indicador número 3 entonces. Indicador 3. Indicador 3. Ok, continuamos. Entonces, ya tenemos todo esto tachado y continuamos con el indicador número 3. El indicador número 3 sería 9 menos 5 es 4. Aquí sería igual a 6 menos 3 sería 3. Aquí sería igual a 9 menos 6. Y aquí sería igual a 5 menos 3. De todos esos, el menor es este. Entonces la asigno a ese la de ahí. A él le voy a asignar, ¿no es cierto? Y elijo el menor entre estos dos. ¿Cuál es el menor? Ese es el menor, ¿no? Ese es el menor. Entonces a él le voy a asignar la mayor cantidad posible de producción. ¿Cuánto es la mayor cantidad posible de producto que le puedo asignar? Es 25. Si le asigno 25, me queda 25 en 50. Aquí me queda en 0, ¿no? Me queda en 0. Entonces ya no tengo ahí. Si ya no tengo ahí, ¿qué significa que? Si ya no tengo ahí, ¿qué significa? Que todo eso de ahí ya no puedo utilizarlo, ¿no? Porque ya está en 0. Entonces, ¿cuánto me queda? 25. ¿Cuánto tengo que asignar ahora? No, aquí tengo 25, aquí tengo 25, aquí tengo 50. Entonces me quedan estos dos costos y solo me queda asignar a los dos. A este le asigno 25 y me queda en 0. Y este me queda en 25. ¿No ven? A los otros dos menores, miren. Y luego a este le asigno los otros 25 y me queda en 0. Y listo, ya tengo todas mis ofertas y mi demanda en 0. Entonces con eso ya concluyo la matriz de indicadores. Igual, hago el resultado final que va a ser igual a este por S más S por S más S por S más S por S más S por S. Le doy igual. Y este es el costo total de transporte, ¿no? Le llamamos el costo de transporte. Donde del almacén 1 se deben llevar 25 unidades a la tienda 1. Del almacén 1 también se deben llevar 25 unidades a la tienda 3. Del almacén 2 se deben llevar 40 unidades a la tienda 4. Del almacén 3 se debe llevar 25 unidades a la tienda 1, 60 unidades a la tienda 2. Y con eso ya completamos el ejercicio de con eso completamos el ejercicio de método de los indicadores.
Cuando termino con los indicadores, cuando miren ya me quedó solamente aquí un indicador por determinar, ¿cierto? Cuando no puedo determinar indicadores tanto arriba como abajo, termina, ustedes se dan cuenta, ¿no? Con 3 indicadores, ahí termina mi modelo. Ok, espero que le hayan entendido. Hasta la próxima.